Neli men ke Jigor Timung. Neli ma kena. Neli dak hala Sarthe Timung arong sai pacho. Non neli ningkar di ba, kaprek alam neli non terang di MP election di. Nangli lo, nangli lo, tabo lo si. Non nangli ma party si nangli ning kangsam lo. Neli ning kachingsam ke la APHLC aphan non amat abang ke. Lapen kedamtang an sitame neli la APHLC alongsi kam klem non he, cherap dunlo. Nangli because neli la BJP atum aphan na, kaprek party aphan nangli dokde lo la, nang kaprek party aphan ning dokde ta adim ke lapulo. Non kachari bom la BJP government sitame BJP nanghailo pu pen hedi. Itum pirthe along poisa nangkelar pen seklok. Kadokave suluk sada atum mon kai ma kevan amatsi neli abang ke la BJP aphan, BJP lo la ruling National Party an abang ke neli ke ning dokde. Athe non damtang an sitame ilitum theklonglo. Kosonsi kedum ma kosonsi kedum no abang ilitum theklonglo mati. Lasi neli abang la BJP aphan abang ke amun man amatsi ning dokdelo. Non ke abang sitame neli ke la APHLC atum alongsi cherap dunpo. Tangte la ASDC pu atum la lason na ning kisi ke ali ma atum la. Latum ta ave nangkoklo athe ko-an sitame alangtum do ahut sitame ajat avan hesi detlo, Hemprek tame van hesi, Karbi arat atum aphan sitame ajat abang ri hesi, kemesen atovar van hesi det mati. Amatsi neli abang non amat abang ke la akaprek abang ke ning chethe thai avedetlo. Athai nangli men thanap angsi. Neli men Rajin. Rajin Ingti de, anap pen abang ne? Neli Langvoku pen sila. Oh, tangte nang non kevangji MP election ke tebok helo lasi nang ma party si nangli ning kangsamlo, mane la BJP aphan ma mate APHLC aphan ma mate Congress aphan ma mate CPIML ma do mate di lasi ma party ning kangsam. Neli abang ke non BJP sorkar dolo. Tame saman ador pusu ajok non ke laphan ma ke ning abang samlo. Lasi non kevangji abang ke lapulo, APHLC atum aphansi jokpo, jalo ni. Nangte nunji ma? Ma party si ning kangsamlo. Non amat ke. Ilitum non ma ke ning chethe ke APHLC aphan. Etam nangli ke? Neli ta HPLC nang. Etam nangli ning kangsam, kena party kangsam, non kevangji MP election aphan. Itum ke Raje Kathar lasi ke support. Support lo. Itum ke lapu nama la longri ke ai. Support la ai. To longri kevan di ke la di. Ke tum ke le ba kita la. Sixth Schedule. Oh, mane ke kevan. Thang dia. Longri ko. Kan kita ko ke la kan la. Paling kangsam. Kami te nangli nang thanap angsi. Nangli nang thanap angsi. Nang non kevangji MP election ke tebok helo. Di election nang ma party si ning kangsam la, APHLC ma non aphan ma mate la. Regional mate la, la non Lobong Achari atum aphan, BJP aphan ma, Congress aphan ma, ma party si ning kangsam la. Lasi ning kangsam. Ning kangsam mane alangtum non ateng si keklem kedam mesen jongsi ning theklo. Lasi ning dokde. Ning dokde ke mane keklem kedam ta, theklongle pen thang akerap ta, nelitum aphan ave mati. Thang kerap ta nelitum aphan, nelitum aphan theklongle mati. Laso pusi ning nangtum na Orunodoi along hai long-un-e ma? Oh, long-un-e. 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 Ajat ta long-un-e, ajat akerap ta BJP pen ave na. Nelitum arong lang an ta avepin, lang an ta jun moving nelitum arong. Lang kejun aphan ta nelitum si ya. Ta thang akerap ta nang ako BJP an nelitum ke theklongle pen na. Ante la Congress aphan, aphan ke? Congress aphan kedamtang ke asap asap mane nelitum aphan nangrap di sami rong malom nangli job card hai nangli lahai chongdat dun longlo. Ala Congress nangkele di sami non BJP ahut abang ke thang akerap.